viewer, malam ini hari Selasa tanggal 9 Maret 2021 saya berada di Balkon Des Tuk Songo. Malam ini hujan turun dengan lebatnya disertai angin dan kilat. Sesaat tadi sempat lampu mati listrik, tetapi alhamdulillah lampu sudah menyala lagi. Di Balkon Des Tuk Songo ini ada sejumlah tamu di pendopo sedang menikmati kopi setelah menyantap nasi goreng. Hujan masih turun dengan lebatnya dan payung-payung di sini berserakan. Tampak ini dua tamu baru saja meninggalkan tempat kasir setelah membayar order makanan. Hujan memang lebat sekali dan lantai Balkon Des jadi basah. Memasuki bulan Maret ini memang puncak musim penghujan. Dan hujan belum juga reda, masih disertai kilatan-kilatan petir. Sementara angin sudah agak mereda, tetapi kilatan cahaya di langit masih terus berlangsung. Nah, ini adalah tamu Balkon Des yang kembali ke tempat ini. Tampaknya seseorang ini membutuhkan sesuatu, mungkin mau order, mau membayar order makanan yang dipesannya. Tampak seorang staf Balkon Des sedang melayani tamu yang baru saja datang di tempat kasir. Sementara hujan masih turun dengan derasnya, disertai kilatan-kilatan petir. Mas, selamat malam. Anda tinggal di mana, Mas? Di Mertayudan. Mertayudan. Datang bersama teman-teman. Memang sering datang ke sini ya? Baru dua kali. Dua kali. Kalau kesan di Balkon Des Tuk Songo ini bagaimana menurut Anda? Tempatnya cukup nyaman ya? Nyaman. Untuk santai gitu ya? Tapi hujan begini ya mengurangi kenyamanan ya? Ya, sama Ya. angin juga ini. Ya, dengan angin dan anginnya cukup kencang disertai petir ya? Iya. Iya. Kalau Anda tinggal di Mertayudan kan berarti paling enggak saya kalau nebak ya di sekitar Beyangan, bukan ya? Senang Pak. Kok Beyangan? Oh iya, senang Banyurojo itu ya? Iya. Saya juga dari daerah sana, istri saya itu di daerah sana. Artinya satu kecamatan dengan istri saya ya. Tapi ngomong-ngomong maskernya lupa ya mungkin. Oke, nggak apa-apa. Kalau mau pindah ke sana, monggo silakan. Oh, Iya, benar makasih. namanya siapa tadi?
Mas Adi. Mas Adi. Oke, terima kasih obrolannya ya. Baru saja saya ngobrol dengan tamu dari Mertoyudan yang datang ke Balkondes Dok Songo ini. Itu saja liputan dari Balkondes Dok Songo untuk Poros Borobudur. Salam dari Mbah Untung.